Aman. Maling? Mana maling? Maling mana maling? Lu kali jadi maling. Oh, saya jadi maling. Sorry, lupa Drara. Ini mana Sanip ya? Perasaan gue janjian di kota, ngapa jadi di kebun? Ya, gue dikerjain sama Sanip. Ini ke kota, Kota Jakarta. Kota Balang. Ntar gue sundut lu, Nip. Yalah, ini ada angker amat ini jalan tempat ya. Nip, Nip, lu kalau mau janjian yang bener. Masa di kebun, malu gua sama pakaian gua. Lu nggak tahu gua seprosisi apa. Aduh. Ini kayaknya kudu telepon misi-misi 9. Halo? Bapak misi 9? Iya. Saya dengan Bapak Jaki. Iya, saya dari misi 10. Iya. Bagaimana? Bisnis kita yang masalah pelelangan kapal laut, terus jet, terus mall-mall, tanah yang di Bogor, itu gimana? Udah jadi dilelang? Udah? Wis, mantep bener. Begitu Pak, bagus kerjanya. Masalah jatah kita bagi-bagi nanti. Yang penting aman. Oke? Formula Jet. Laksanakan Pak, laksanakan. Itu sudah di DP, tapi kita sudah undur 2 tahun, 3 tahun lagi ganti, baru kita makan duitnya. Ya baik, saya tunggu kabar beritanya ya Pak. Orang kaya. Lah ini apa jalan gua? Jangan tawa. Setruk kali itu. Udah capek nih gua. Semurat itu jalan begitu. Ini saya boleh nyautin ini. Lu nyaut aja lu. Takut kebanyakan. Nah, aman. Begitu Bang kalau caranya. Maling mah udah kagak zaman pakai kekerasan. Lu lihat dah di TV dah. Apaan tuh? Lah, lu kagak ngeliat yang pasukan orang yang dipenjarain? Lah emang apa dia? Ya, masih bisa ketawa. Habis maling duit rakyat. Tersenyum dia dengan bangganya pakai baju oranye. Bu begitu. Lah, begitu kalau mau maling mah. Jangan maling yang di kampung. Itu namanya kontraktor ya. Hah? Kontraktor namanya itu. Koruptor, betul. Mana si Sanip ya? Buat garuk tanah. Rencananya gue mau nambahin persekongkolan sama Sanip. Katanya dia kan masih seprofesi sama gua. Cuman kerjaannya dia di perkampungan, antar kampung. Begitu. Transit namanya. Maling. Ngapa jadi ansip? Nah, si Sanip ya. Agak beres ini orang. Ini udah jam setengah lewat ini, Nip. Lu kalau ngomong kan bego, males ngelewat-ngelewat. Jam yang bener ngapa kalau ngomong? Lah terserah gua. Orang kaya. Ntar gua keluar nih, gua keluar nih. Jangan. Anak skuter. Anak setan. Nambah lagi atuh. Sudah datang. Geli gua Bang, lihatnya Bang. Ini saudara padahal. Ade lu ya? Jangan bobo ade no. Gua geli banget mau ngakuin ade. Udah lama? Lu kemana aja nih? Lama bener. Gua kan janjiannya di mall. Bukannya di hutan begini nih. Kendaraan gua businya kotor. Ya ilah. Ini. Iya. Ya pantes aja nih. Wah, mantap. Lu Enak kapan? itu. Panas, Bang. Ah, saya strawberry merah mah biasanya. Abara. Sanip. Lu kan buat telepon. Ah. Lu bawa perlengkapan yang lengkap. Bawa lu. Lengkap. Lu masih jadi maling kan? Lah masih. Lah lu ngapain gitu? Kondangan. Lah gue juga maling, bro. Lah maling ke kondangan. Brody, gua anak jaksel, men. Minyak kebun, men. Pantes lu kagak kaya-kaya nih. Kita berangkat. Berangkat kemana? Ngerampok. Gua kagak yakin nih lu ngerampok begitu muka lu. Ngebul. Pedes. Pedes. Udah kayak mulut tetangga. Coba lu pegang. Nanas. Pindahin coba. Nah, Hah? Pindahin otak lu. buset. Ini. Iya, pindahin. Pindahin bagaimana kayak nih? Hah? Ya elah nih. Minggir, minggir, minggir. Minggir. Kasih tahu caranya. Biar gua tahu cara ini. Nih, gua kasih tahu caranya. Kalau otak Mege berbeda. Mana gede-gede menhatu doang. Necis banget disebut. Nih cara pindahin. Lu tahu fungsinya ini? Lakban, Ini lakban. Fungsinya ngelem. ngelem. Iya. Nah, kalau gua kan pekerjaan gua di bagian misi-misi. Kalau ada yang ngebocorin, tinggal bungkam. Tuh. Diam, diam. Nah, diam, diam, diam. Diam. Ki, ki, ki. Itu dari tadi ngomong lu masa misi apaan sih? Hah? Masa misi, masa Jangan misi. diperjelas, Bang. Hah? Jangan diperjelas. Oh, Jangan takut. diperjelas. Takut, takut. Bukannya takut. Daripada kita belum dapat apa-apa, udah viral. Pakai diperjelas, gondrong. Tapi kan enak bang, dapat makan gratis. Ini kudu dibungkam karena sesuatu yang agak panjang itu harus diperdalam. Berarti kalau misi numpang lewat namanya. Misi-misi Itu mau permisi. Saya bisa ngomong. Komisi maksud lu? jangan ngomong. Bibir ini pedes. Nih, cara pindahin Bang. bar Itu di bibir Bang. apalagi sih? Nempelinnya jangan di gigi, nggak nempel. Lah iya. Jadi di sini aja nih, diem lu. Abang Ade kompak ya. Diem. Nah, maksudnya begini. Tuh. Kagak ikut lebaran. Dah, diem. Itu cara membungkam petinggi-petinggi. Ini gua Paham. nggak bisa ngomong, mati gua udah kagak bisa. Nggak apa-apa, mengurangi personil tenda. Besok bagi-bagi jatah kita lebih Gede. PA. perhatiin gua. Lihat tuh. Hah? Tuh, lihat. Awas, awas. Awas, awas. Awas lu. Bahaya. Ini mah tenar kagak, gua borong. Mundurannya Lebih-lebih Lu dari oke. harusnya Buset ini pedek mana lengket banget lagi. lagi ada aja settingan pakai begini. Udah diapain sih? Biarin, biarin, biarin. Biar tenar nih. Ketarik jambangnya ketarik. Sakit tuh sumpah. Kagak, kagak. Sini, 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 sini. Lucu ya, lucu ya. Sakit. Saya dukung itu. Mana kelewat. Jadi banget. bagaimana Sanip? Perjalanan semasa lu jadi maling? Peralatan lu mana mau ngerampok? Ya, lu jangan tanyain gue peralatan bagaimana. Megeper. Nah, gepan. Lu sekarang gue tanya, lu mau maling yang gimana? Hah? Ono rumah yang ono yang gede. Gede rumahnya. Rumah yang gede. Hati-hati, ada paku nih. Paku. Nggak apa-apa, nancep aja nggak apa-apa, kan Tenar tetanus kagak, lu. Yang Jadi lama bagaimana dong. nih? Kalau tetanus yang lama dong. Pakai ditanya, oh. Lu mah tenang-tenang aja. Lu mau kagak bawa alat tenang, gue yang bawa. Biarin bang, biarin. Pokoknya saya pasang badan bang Butet bang. Ini kayaknya digarap ini kita nih. Eh, apa? Digarap. Hanif, Hah? gue mau perjelas ini antara hubungan kita, pekerjaan kita, bagaimana ke depannya. Ke depan. Ke depan, Maju. Mundur lagi nih. ke depan. Ya ini udah ke depan, bagaimana kurang ke depannya gua? Buset. Ke depan loh, on. Udah kelepakin mulu gua. Jadi bego dah. Ini tenar kagak otak gua tadi di pipi ntar nih. Bagus itu. Lah, Bang, otak di pipi. Enak. Hanif, Otak. perjalanan hidup lu kayaknya gua liatin begini-gini aja. Ya habis mau gimana? Lu masih maling antara kampung rumah ke rumah, dari rete ke rete, rewe ke rewe, lurah ke lurah. Iya emang Kagak zaman, Sanip. Lah, terus zamannya? Makanya lu gua undang kemari. Lu biar pinter. Biar hebat. kayak gua. Lu lihat gua dong. Pakai jas. Jas. Tuh. Nah, gua mah kalau diuber gua ribet jalan larinya. Loh, diuber bagaimana? Lah kalau diudak-udak warga, Itu kan profesi lu, profesi gua beda. Gua ditangkap pasti tersenyum, boy. Lah gua Gua anak sultan, men. Gua mau jadi buronan internasional yang bocah tuh. Iya. Oh gitu. Iya. Gua pengen ngajak lu Kemana? berbisnis maling yang lebih jangka luas. Oh, jauh. Jangka luas. Iya jauh ngerampoknya. Jangka luas. Luasnya apa sih? Harus kuali. Kuali. Kuali dodol luas, Bang. Ya. Gua kan bekerja di misi-misi nih. Ah. Ya enggak? Dikasih lewat. Permisi. Gua bekerja sebagai misi-misi 9. 9. Tahu kan? Iya. Yang mengatur semua anggaran-anggaran di Indonesia. Ah. Tahu kan? Ya. Hah? Hah? Lu tahu kagak? Bingung gua lu ngomong Lu jangan- apaan? Rampok gua sapu, rampok. Ya elah. Ya, ini senjatanya, Bang. Gua kalau nggak ada Fortuner ini. ini gua kalau lagi di udak, nih ngebut. Bus, Oh, Awan Kinton. bus. Awan Kinton. Ini bus. Iya kenceng larinya. Enggak, mau gimana kencengnya? Masih dipakai. Lah iya. Buang. Kita ganti nanti. Lu gua mau ajarin jadi orang kaya. Lu mau nggak? Mau. Mau. Pulang bawa koper bukan pulang bawa TV. Lu lihat di TV. Pekerjaan lu. Apaan lu? Begitu maling, Ah, digebukin. Mati lu. mati. Nah, kagak ada yang bela. Bener gak? Iya. Lah gua coba kalau gua maling. Oh, dibela. Paling diborgol, tersenyum gua. Diborgol tersenyum. Lah itu dia. Lah gua kerjaan diborgol bonyok. Lah itu dia. Makanya lu gua ajarin ntar. Ya, Ya, boleh. sekarang kita training dulu. Boleh? Kita mau lobby-lobby. Siap. Ya, Oke. berangkat. Berangkat. Oke. Kita dulu. Lah gua persiapan gua. Emang lu bawa peralatan apa nih? Lah ini, buset tadi kagak lihat. Nih. Ini peralatan mah rampok. Peralatan rampok. Iya. Lalu lu bini gua nelpon. Ada aja. Sabar sutradara. Lagi syuting. Ini nelpon. Bu direksi. Terus itu buat apa tuh? Nih. Kalau gua lagi ngerampok, Oke. Sabar Joan. Acting. Nendangnya juga acting. Ya. Bang Anto. Gimana? Apa itu maksudnya nih? Lu ngelukis lu? Kalau gua lagi jalan, jejak kaki gua hapus. Biar kagak dikejar herder, coy. Pinter berarti kalau gitu. Pinter tuh. Iya. Gua maling udah lama rampok. Gua selalu kena sama anjing helder. Pakai ginian agak. Anjing helder. Anjing lisi itu yang gede setengah meter. Itu namanya Oh, apa yang Bang, itu? giginya Namanya apa itu? yang giginya panjang. Itu yang monyongnya begitu. Gimana? Yang monyong panjang banget. Bunyinya. Bunyinya. Mau. Begitu. Sini dulu. Lu digigit. Digigit sama anjing helder. Bunyinya gimana? Au. Au. Digigit. Gigit. Anjing helder. Anjing. Kalau anjing helder ditempong, bunyinya gimana? Oh gitu. Gigit balik nih. Buset. Lagi gigit nih. Apaan lagi? Kalau gua Lu mau jadi Harry Potter? Bu, Bawas itu bang. buset. Bener. Dia tahu. Gua buka pintu. Ceklek. Cikikit. Gua hapus sidik jari gua. Tapi pinter. Pinteran lu sama dia nih, pinteran lu berarti. Pinteran lu. Dia nggak tahu, Bang. Fungsinya udah lama-lama ngerampok. Jadi bagaimana gimana? Jadi gimana? Gua buka pintu. Ceklek. Coba contohin cobain. Ini pintu gua nih, ini pintu rumah gua nih. Iya. Ini pintu gua. Ya, Iya. pintu gua. Lu masuk. Gua masuk nih. Iya, taruh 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 taruh. Gua pasang CCTV. Nah, gua pasang CCTV. Ayo dah. CCTV di sini. Sini, iya. Taruh taruh taruh. Atau lagi. Pintu. Ya. Oh, gitu? Iya, coba dah. Gua jalan. Iya. Gua lewat sini. Gua prak dulu tuh. Nanti tinggal dalam. Iya. Gua jalan. Iya. Oh, ini lu pinter pinter pinter. Gua buka. Buka. Ceklek, ceklek, ceklek. Gua masuk. Lu masuk, lu mau maling ya? Wush. Lu mau maling ya? Tahuan lu. Tawan kan lu? Hah? Lu mau maling ya? Iya. Ih, lu mah kagak ada pinter-pinteran nih sama gua. Kan rumah kosong. Lah, kalau rumah kosong apa yang lu rampok? Barangnya Barang apaan nih? yang ada di rumah, barang-barang berharga. Lu jelasin sini kamera tuh. Rumah kosong. Rumah kosong. Rumah kosong. Rumah kosong. Yang lu ambil apaan? Barang-barang berharga. Ini nih, bego nih. Rumah kosong. Bener nggak, Bang? Rumah kosong. Ada barangnya nggak? Ada, Rumah kosong. ada barangnya. Barangnya kosong. Rumah kosong. Ada barangnya, ada. Ada goblok. Ada barangnya. Ada. Rumah kosong. Ada, Bang. Ada. Saya baru bangun nih rumah nih. Iya. Ya, Ada. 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 kosong, Bang. Belum saya Ada. masukin apa-apaan, Bang. Ada barangnya, barangnya kosong. Ada barang kosong berarti. Sebelum kosong ada barangnya kan? Ini sampai imsak nih gara-gara barang nih. Dia kagak Terus, terus, ngerti. lu jelasin terus. Dia terus. kagak ngerti. Terus lu jelasin. Ada rumah. Ada rumah. Nah, kosong Ah, nih. Iya. Ambil barang kosong. Ambil barang kosong, habis. Hilang. Hilang. Ada sidik jari gua hapus. Lah, apa jadi biji? Kan gua buka pintu, ceklek krekek. Tunggu, tunggu, tunggu. Sidik jarinya gua hapus. Lagi. Gua nggak ketahuan. Gitu. Ini biji gua nih satu-satunya. Tolongin gua apa? Pakai Tolongin gua. dihapus. Tolongin gua. Jadi barang kosong lu ambil semua. Ambil. Oh, gua paham, paham. Sekarang kita berangkat. Ayo. Ya, Siap. Yoi. kita mengenang masa lampau. Walaupun hidup lu penuh dengan kesuraman. Yang penting Ayo kita jalan. berangkat. Tuh, Nip. Orang kaya mah begitu, Nip. Lihat jalannya tuh. Lihat tuh. Lihat tuh. Jadi begitu. Keberatan koper. Bush. Duit. Duit. Tuh. Buset. Oke. Motor gua. Oke. Legend, legend. Bang, orang gila, Bang. Ngapain itu? Nyari ronda. Mana ini? Hong! Jangan ninggalin gua. Ditungguin agak nongol-nongol. Lu jaga ronda nih. Gua kata lagi kencing, lu main jalan aja. Ini kita ronda. Ronda, Nung. Waduh. Baru ini gua ronda sama anak buahnya Nyi Raga Runti. Lu anak buahnya Jaki lu ya? Jaki aja lu taubat. Lu yang pakai begini. Ngong, gua kalau gua ceritain panjang banget, Nung. Lu katanya pakai training. Ono pakai ono, lah gua bingung. Udah diambil Sani. Iya, emang tukang nyomot dia mah. Nih, Nung, ah. Ya, kita Ronda nih malam ini ya. Ya, itu gimana, Nung? Namanya kita jaga kampung. Iya. Lalu bawa kita bawa biola nih. Ya. Nah, ini gua mau rebat. Buset. Kong Amit. Iya. Masih inget Nah, gak? ini ngapain ada inian? Ini dirigen. Buset. Ini yang namanya speaker. Hacker. Kali aja kalau ini senarnya putus kita ganti sama ini, kita nyanyi. Bisa. Tuh kagak. Tadi gua pengen bawa catur, Nung. Emang apa? Ya, namanya catur udah lama kan. Terus? Tak gua buka, Nung. Oh, Catur gua kudanya lagi pada kawin. udah ngemprut. Lah enak banget itu kuda Lah gue ditinggalin. jelek liatnya. Tapi gue mikir lagi, Nung. Iya. Ah, timang kuda, Iya, iya kan? bener, iya. Gue tengok lagi. Tengok lagi. Menterinya kagak. Lah pada kemana? Lah nyaksiin kuda kawin. Gua kira lagi ngurusin minyak goreng. Biarin Aduh, aja. ya, Nung, Nung. Gini amat, Nung, dah. Nah, ngomong-ngomong kampung begini aja nih. Ya begini, nyanyi dong nyanyi. Nyanyi. Gua udah lama kagak olahraga. Hah? Lah, Emang apa? nyanyi. Nyanyi. Iya. Lah, terus hubungannya sama olahraga apa? Nah, kan kalau nyanyi kita sambil olahraga. Gua gak bisa dong main gitar. Masa? Kalau jual gua bisa. Ah, kita nyanyi. Lu lagu apa dong? Gua yang nyanyi, lu yang ngiringin. Ya, ya. Oke, apa nih? Hah? Pakai Kayak apa? tahlil bang ngiringinnya. Meninggal aku juga jam. Ayo. Kita Terus katanya gitar ada kuncinya kan lu? Hah? Kunci. Tadi bawa kuncinya nggak? Kunci Inggris nih pasti nih arahnya nih. Hah? Arahnya pasti ke kunci Inggris nih. Obeng, mur, baut nih pasti nih. Katanya gitar ada kuncinya. Ah, tukul. Ya. Gue pengen tanya sebelum kita nyanyi. Lu tahu nggak musisi yang paling hebat? Musisi paling hebat. Ini musisi apa dulu nih? Musisi gue mah paling pencipta lagu. Gue mah paling senang sama Haji Oma Irama. Wah, gue apa namanya kalau itu Pen, pen. fans siapa? Pen. Forsa, Forsa. Forsa. Forsa Oh. gue. Haji Oma Irama, bininya ngeliat mau nyiram kembang aja jadi lagu. Nyiram kembang jadi lagu. Jadi lagu. Kayak gimana lu? Tenteng ceret, tenteng ceret, tenteng ceret, tenteng teng ceret. Oh, kalau hujan-hujan lu main lapangan apa, Nung? Biar dedek lo. Lah itu lagunya enak banget. Itu melodi, Nung. Teng ceng ceret, teng teng ceret, teng teng ceret. Terus anaknya nih yang brengosan tuh si Rido Roma. Ya. Wah, temen gua kecil tuh, Nung. Oh iya. Dulu, Bang. Itu Ridho yang kemarin ditangkap. Hah? Dia mah Orang kan. tentang YouTube belum yang viral-viral mulu. Ntar kita viral ini. Itu si Rido Roma Nah. lagi kagak bisa tidur dia. Dia oh gelisah aja. Jadi lagu Lagu apaan lu? tengkurap celentang tengkurap ah santai. Gila. Itu yang A siapa, Nung? Bapaknya lah. Lah ada A-nya. Iya. Itu melodi, Nung. Iya, lu kalau banjir lu main itu apa kobakan lu? Biar ke bawah sekalian kayak ikan paus gitu. Pausnya lanjut. Kelihatan perutnya doang. Gue ditarik-tarik pemadam kalau lagi banjir. Nung, semua lagu mah semua gue demen lagu. Iya. Cuma satu gua ada lagu tuh dari dulu gue pikirin. Apa? Lagu lu. Lagu gua Lagu. Itu kan nyanyi. Nyanyi, nyanyi lagunya Belga. Ini lagi gue pikirin, Nung. Apa? Kunci mana? Kunci apaan sih? Kata gitar ada kuncinya. Bukan kunci yang di rumah, ini kunci yang ada C, B. Oh, grip. Grip, grip, Apa? grip. Gue nggak bisa ngomong grip, Nung. Oh, Nah, itu. Nah, itu. Itu cobaan tadi. Ini coba. Iya. Bang Bedul. Ya. Gue tau ngrip tuh. Kalau setiap sore ajan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, itu pengki, Bang. Maghrib. Dari mana kita mainnya? Ada aja yang nyaut ya. Iya, pengen banget. Lu pengen tampil lagi lu. Ini. Udah kayak orang main lenong kita. Iya. Ayo, nyanyi. Penonton. Ah, penonton. Nonton. Apa penonton salah berarti ya? Biasanya ada MC-nya. Coba. Kalau kita nyanyi biasanya ada MC-nya. Yang MC siapa? Abang aja, iya nggak? Saya MC. Iya. Yang nyanyi? Yang nyanyi saya. MC. Nyanyi. Nyanyi. Yang main gitar? Kel, Kel. Main gitar, Kel. Main gitar, Kel. Main gitar. Sini. Jangan main pegang aja lu. Enggak. Ini jangan ganggu mood dong. Kan ini kameramen. Nah, nggak apa-apa. Enggak bisa, enggak bisa. Kameramen. Enggak bisa, enggak bisa. Kita dijadiin. Kameramen. Waduh. Nih kemik, kemik. Lu tahu nggak tadi siapa? Siapa? Biang Jenglot. Oh, Biang Jenglot. bukannya si itu yang kata yang kalau main-main Itu bukan biang jenggot. Wah, Bang, genderuwo bisa aja lu nih. itu masih pengen main apa itu? Ayo, Mula aja. Yaudah, gue jadi MC lah. Nah, ini kemik ini. Hah? Kemik. Ini yang buat ngomong. Eho, pakai eho. Oh, eho-nya. Lu ikutin belakangnya aja. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Alhamdulillah. Hadirin yang berbahagia. Ya. Inilah dia. Ya. Kita tampilkan Kan. penyanyi kita Kita yang suka tutup pentil. Itu Lah, itu belakangnya. jelek gua. Ya, kagak dah. Nih gua kasih tahu ya. Lo kalau misalnya kayak begini, lo harus cari mana yang baik, mana yang jelek. Coba lo tutup pentil gitu, coba. Baiklah saudara, Dah. kita tampilkan. Kan. Tadi apanya? Buka tutup pentil. Dengan judul. Iya, Dengan judul. dengan judul Buka, buka tutup, tutup pentil. pen. Aman. Yang penting yang aman kita. Ya. Ya, coba. Coba. Biar apabila Anda pusing, Sing. minumlah Paramek. Bah, jangan ke situ. Ehonya dong. No. Ehonya dong. Nung, eho ya eho nung. Emang apa? Lah buntutnya gua kayak apa gitu. Lah, lu coba, lu ngikutin dong. Nah, coba lu. Para pemirsa, Apa bisa? jika Anda pusing, Sing. minum Minum. Paramek. Par. Gitu. Coba lagi gua. Apabila Anda masih pusing. Tar dulu nung ah. Sing. Coba sing. Gua bagian kagak enak mulu nih, Bang. Lu makanya cari yang baiknya. Nih, gini, Om. Lo kayaknya sih lu emang pinter gua bego. Ayo. Ayo, cari yang baiknya. Ya, ini gua udah bawet ini. Apabila Anda pusing, Apa bilang, apa pusing, sing. minumlah Koni Mac. Kon sama Mac yang mana? Koni Mac, ayo. Ayo cepetan. Apa depan belakangnya begini, Bang? Nah, coba lo. Apabila Anda ayo. Apabila Anda pusing, Sing. minumlah Minumlah. Pony Mac. Ni. Aman kan? Tengahnya. Ni. Nong, ini memang akal-akalan lu, Nong. Gua lagi dijebak aja, Nong. Murid gua banyak banget, Nong. Lu ngaji gua ajak lawak. Ayo. Udah lah, kita nyanyi aja. Ya. Nih, kemiknya nggak dipakai. Kemik. Kemik. Ayo kita nyanyi. Ini mainnya diri nih. Hah? Diri. Tengkurap juga nggak apa-apa. Mainnya. Iya. Ayo. Tadadeng deng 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 ceng Rama. Gembira. Ini bukan gendang. Emang ini apa? Gitar. Gitar. Harusnya digesek. Ya kalau gitu, Mak. Ya, benar. Gesekannya mana? Kalau nabok pusat ada hukumnya nggak? Nggak apa-apa ya. Halal. Nung. Iya. Lagu pertama, Nung. Lagu pertama. Hadirin yang berbahagia, saya akan membawakan sebuah lagu. Gua kayak Roma Irama ya. Iya, Roma Irama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, mirip amat gitu. Boleh saya masuk? Boleh, silakan. Terima kasih. Wih. Itu lu pindah, bukannya masuk. Cerita. Oh, oke. Inilah dia, kita tampilkan dengan judul lagu Begadang. Tunggu. Berhubung saya bangunnya kesiangan, besoknya mau kerja, jadi nggak boleh begadang. Ya, diomelin. Nggak jadi, kita ganti ya. Ganti. Yang pertama gagal. Gagal. Lanjut Oke. ke kedua. Kedua, lari pagi. Hey. Tadi dulu. Berhubung gua kagak bisa lari pagi karena gua beratnya badan gede. Ya. Jadi kita ganti lagunya. Ganti lagi. Jangan lari pagi. Apa dong? Kita ganti lagu Gali Lobang, Tutup Lobang. Ketahuan orang banyak hutang. Enak itu bang, lubangnya digali-gali. Iya. Main di sini. Iya. Oke. Oh, tar dulu. Berhubung gua paculnya ketinggalan, jadi kita kagak usah nyanyi aja. Gua minjem sama tetangga dong paculnya nung. Ntar gua pacul pala lo. Satu kagak, dua kagak, tiga kagak nung. Adu domba. Gak boleh bang. Gua merasa diomelin guru ngaji. Mandi madu. Mahal banget bang. Jadi nggak? Mandi di toiletnya 3.000, mandi wah, mahal. Lah kalau usah nyanyi lah. Udah. Oh kagak semoga banget lo main gitar. Gini nong. Gimana? Masalah ronda ini. Ya. Ini apa sih nong? Ini nih. Ini kotak. Gua kirain jerigen minyak. Gila, baru duduk gue suruh mikir. Ini apa ya? Biar lucu apa ya? Biar lucu apa ya? Jerigen. Dirigen. Ini yang namanya jerigen yang gitu dong tuh, yang ngatur-ngatur nada. Dirijen. Hah? Dirijen. Oh, beda lagi. Beda dari dulu Bang. juga. Abang ngeronda. Iya. Abang ngeronda. Nep lu lagi main. Abang lagi ngeronda ya? Iya dong. Iya. Iya dong. Nih saya temenin kopi. Alhamdulillah. Ah, gue udah kayak ini kayaknya bakalan diguyur nih gue. Kagak, saya mah baik. Gue tahu lu. Oh, Nong. Ya. Tuh orang kan dendaman ya. Ini kita pinggirin aja. Gue takutnya ditetesin air tai. Jangan. Gua bekas preman. Oh iya. Lu tenang aja lu. Ya, lu uyup tuh. Masalah yang nggak aman urusan gua. Iya. Nip, cobain Nip. Nah, coba itu. Kan situ yang mau minum. Preman. Oh, preman. Gimana dong? Ini kan kita rendah berdua-dua aja nih. Wah, banyak sebenarnya mah. Nih, gua bawain makanan. Waduh. Wah, Pak RT bener. Pak RT bener. Ini udah kemana ini? Kemana? Ini gua bagaimana ini ngomongnya? Ada kemana ngelona ini? Enggak, saya mau ngambil kopi, saya Ini beneran RT-nya loh. Ini beneran RT-nya. Gimana sih ngomongnya? Jadwalnya Lu ngapain? 7 orang. ada RT dong. Ada RT bener. Sini. Pak RT nanya, katanya, jadwalnya 7 orang. Ngawin cuma dua doang, yang banyak pada mana? Tuh. Emang dia nih yang dari tadi saya kasih tahu udah saya kasih. THR doang pada minta gede-gedean. Gini, Teh. Utek deh. Duduk, Teh. Duduk, duduk. Agak semenggap pisan. Jadwal mana tuh cop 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 cop. Tadi saya ke tempatnya si Bang Udin. Bodoh amat gue jadi ustazah. Iya katanya. Nung, lu pinter banget nih lu ngelesnya lu, Nung. Gimana Jadi nih, kita, kali? tadi saya ke tempat Udin. Iya. Katanya Udin lagi syuting. Oh, Iya, gimana katanya syuting ah? Kita parahin aja obrak-obrak. katanya nggak bisa diganggu. Dia syuting katanya 3 hari 3 malam nggak tidur. Nah sekarang waktunya dia istirahat mau tidur. Oh, gitu. Ada jadwal tadi ya? Ada. Tadi Terus udah tadi saya siapa bawa. satu lagi? Nih yang korlap nih yang tahu nih tadi. Nih. Tadi. Udah saya Laporannya penuh. Iya, emang ini. Penuh full. 7 PRT 7 orang. Nih, Pak RT nih. Kenapa dua doang? Nih korlapnya nih. Makanya dia ini mancing saya pakai makanan. Oh, main-main. Iya. THR pengennya gede. Pengennya dia juga yang bagi nih, THR. Bukan begitu, Pak RT. Saya sebagai korlap di kampung ini, Ya. ya tentunya saya harus laporan yang benar dong. Oh, iya. Iya kan? Waduh itu bang. Urusan duit, ya kan? Urusan pulus, semua juga pada demen, Oh, ya kan? gitu. Terus? Iya, pada pengen kebagian, ya kan? Makanya saya jadwal 7 orang, yang datang 2, ntar yang jatah yang 5 bagi-bagi Pak RT. Lah. Paling kebetulan juga. Kagak datang Pak RT, izin. Lah ini celana gua mau celana tiga. Lah, itu ngapa Pak RT? Jangan kagak bang kagak celana naik baik. Kayak anak zaman sekarang. Iya. Gaul, ya kan? Ya bagaimana Pak RT bagaimana? Tadi udah sampai mana muter-muternya nih? Dulu, Bang. Dulu. Ini aja Oma ini. Pak RT. Pak RT satu perguruan ya? Kadang-kadang Sama Arek Kamandanu. Saya seperguruan, ya kan? Pak RT yang punya padepokan, saya bagian jual padepokan. ngerayu. Kudanya mana? Lah saya mah kagak punya naik kuda. RT, ini dia baru malam ini ronda. 3 malam kagak ronda nih. Lah lu lah. Ngomelin Pak RT, ngomelin. Lu, wah parah lu dong. Lu tahu aja sih. Tuh, Up. tuh, apa? Absen. Apa mau ngomong apa tadi ya? Absen. Absen ya pengen terus sampai yang marah-marahin. Eh, saya absen full. Full. Kan saya titipin sama korlap duitnya. Oh, emang dia di tukang makan. Pak RT lihat kan bentukannya. Ini ngomong apa? Bebek Iya. aja. Wah, krim. Ini aslinya 7 orang. Ah. Cuman kelihatannya 2. Karena yang 6 nempel di sini. Nah, itu begitu Tuh. Pak RT. Telan, bangsan gemuk dewek. Lu kira kapsul. Butik lah bener. Ini komplit udah komplit ini. Alhamdulillah udah Pak RT Jawabannya, repot-repot. jawabannya. Makanan ada, Air kopi nak kagak. hiburan ada. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Hewan Abdul. Masya Allah. Ayo Wan Abdul. Hadir, hadir. Masya Allah. Kapan pindahnya dia? Nah, Masya Allah. dari mana katanya? Dari mana? Antum ronda nih. Ronda Wan Abdul. Antum pakai dulu. Entar dulu Wan Abdul. Eh, gak jadi. Wan Abdul. Wan Abdul. Tadi saya ngelihat Pak RW. Mana Pak RW? Tolong panggilin Pak Wan Abdul. Pak RW. Pak RW, panggilin Pak RW. RW. Masalah ronda nih. Ada Pak RW tadi. Tunggu dulu. Oke. Anda panggil dulu. Iya, biar Pak RW datang. Panggil dah. Cup, Ya, Pak RW. mendingan ini kan udah deket bulan puasa nih. Udah deket lebaran nih. Ya. Keliling dah. Ya. Keliling nyintain THR buat dia pada. Iya. Itu THR. Mintain THR. Iya. Halo, apa ini? Pak RW. Pak RW. Alhamdulillah. Pak RW dah. Jadwal ronda ya? Iya, sama Pak RW. Oh, Pak RT, piye kabarnya Pak RT? Ini Pak RW ini beda amat ya. Beda. Lah beda ini Pak RW nya. Jangan tinggi-tinggi. Yang tinggi-tinggi mau wudhu. Digulung. Gimana, gimana? Pak Ini RW. Pak RW. Ini Pak RW. Lu ngerjain gua. Siapa ini? Pak RW. Pak RW. Iya, Teh. Pak RW. Teh, iya Teh. Ini WT WT ya. Bocah mau pada berkeliling, minta tanda tangan dia, tanda tangan. Tanda tangan buat THR. THR. Boleh, masalah THR gampang. Gampang. Ya. Iya. Nanti diurus sama Nunung. Tadi ada bedul, mana bedul? Tadi ada bedul. Tapi ada bedul mana? syaratnya. Iya, ada bedul. Pak. Si bedul Syaratnya ada. lagi Ada tadi itu. Itu bedul Oh, nah, ini ada. biar benar. Iya, Mang. Kamlingnya perlu benar. Iya. Mana ini mah jadwal 7 orang, men 2 orang, 3 orang ngucup. Iya, tapi saya minta Iya. terima kasih banget Pak RT dibawain makanan segala. Karena pengen marah, kagak tega. Kagak ada nasi padang Pak RT. Ini caranya gimana nih ya? Gimana? Apa yang terima dipecatin baik? Ya, bener. Daripada Ya sialan bertiga doang. sini Pak RT kagak kelihatan kamera. Nih, No, kasih tahu. Pesan-pesan ya? Pesan nih. bentar lagi kan lebaran nih. Oh, nih, dengerin. Gajinya tambahin. Ya, tambahin. Biar jangan kagak kuru-kuru amat lah gitu. Nah, no. Ya elah udah mau lebaran Ini kurus kurus banget. begini, kasihan ya. Malu dong, punya rada gede. Bedul. Ada apa ini? Wah, ya lucu aja. Kan, udah ronda ini. Iya. Kok kita Talawan diajak lagi, ini? talawan lagi. Mana Bang Jakinya? Hah? Bang Jaki. Ada dia lagi ngopi. Pulang rampok. Baru nongol. Ini ngomong-ngomong gimana nih terus pilihnya nih? Ya udah, Nih. kalau gitu Ah, mah. jangan Bentar, bentar, ini. bentar. Ini saya perlu kasih tahu nih. Nonton, kasih tahu. Ini tanpa rekayasa. Ini RT beneran, sumpah. Ya. Ini RT sini tanpa rekayasa ya, tanpa rekayasa. Butek deh. Bedul, Viral ntar. bedul. Nah, udah ketemu semua Nung. Ya, gua. Jai. Jai. Ini, Oh iya. Cup, Sini, Pak. Nung, Dai, Ya, Dai, ya, ya. Jai. Ya. Ini udah muter baik. Ini, Lu mau kemana sih? ini orang-orang mau pada mudik nih. Iya, iya. Kita lihat gimana nih? Man kalau bisa warga yang pada mudik itu pada bilang. Oh, jadi Biar rumahnya bisa Lapor. Troll. kunci. Oh, dikunci. Benar, kata dia benar. Iya. Terus yang datang juga kudu lah. Pir. Lapar. Iya benar, belum buka. Iya. Lapor. Lapor. Kalau datang lapor, kalau mau pulang juga kudu Lapor. Itu baru benar. Nanti dikontrol. Mm-mm. Kalau udah pernah nitip kan berarti kontrol nih, laporan Ya. nih, Pak RT, saya mau pulang nih, besok mau pulang kampung, udah bilang. Ya. Udah datang juga bilang. Ya. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Udah datang nih. Kayaknya lucu ya. Wah, ini mah, ini Ada mah. bacaannya kan? Dong. Tamu sana lapar. Lu apa sih? Oh, lu keluar di sini. Ini mah datang kagak assalamualaikum lagi nyelonong baik begini. Pas udah pergi juga begini aja ngomong. Enggak laporan. Kagak laporan. Laporan, Jadi ya. kalau bisa mah laporan, Nung. Siap. Nung. Ya. Jai. Iya. Panjang amat. Iya. Ya, gitu ya. Iya, Teh. Oh, buat bilangin warga begitu aja. Iya. Ini mah pesen. Jadi- pesen ya, pesen aja. Supaya aman lingkungan. Berapa mangkok? Ini jadi sekarang saya mesti kontrol nih. Iya, kon. Kontrol. Iya, kontrol. Iya. Keliling berarti nih. Ya, keliling. Ya udah. Ini takut ada keliling. Saya nih. Oh, Semua rame-rame. loh, jangan. RT kemana? Ada yang jagain di mari. Ada yang jagain? Ada. Wah, di sini mah tenang aja, Teh, aman. Saya. Nah, yang jagain Pak RT. Udah, RT mau jagain sini. Jaga sini aja. Hati-hati, Teh. Ada kuntil. Pakai diomongin. Pakai diomongin. Jangan lah, kita lagi ngelawak. Rame-rame aja. Iya, yuk Ayo, rame-rame yuk. Yuk, rame-rame. Yuk. Depanan dulu, depanan, depanan. Depanan maju. Iya. Senternya ketinggalan, senternya mana sih? Iya, elah, ampun dari bocah. Jai, Jai, bawa balik, bawa balik, balik, balik. Rebab gua mana? Balik. Ini gua mau ke mana? Bawa balik, balik, balik. Iya, udah maling, balik katanya. Iya, kan kita suruh keliling dong. Oke. Ada PRT. Ini saya pemimpin bertanggung jawab. Ini saya. Bukan di situ, di sini, di sini. Ini saya. Dari belakang, dari belakang. Gak apa-apa dia 3 kali soalnya tadi. Wah, biarin bang. Ini cuma mau kerja. Saya. Ayo gue udah kelompok lu tuh. Jadi saya. Siapa? Mimpin tanggung jawab. Kemana enggak? Oke. Ini saya. Kagak kelihatan dong. Ini dong. Tadi edit saya. Dari saya. Iya, kayak gitu ngeselin banget emang ya. Ini sebagai apa sih? Pilih saya, pilih saya. Jadi stres. Cari stres. Iya. Masuk tepuk tangan lagi yo. Berhasil, berhasil, berhasil. Jaki. Lah gua kata yang monyet. Berhasil. Rampok. Mana bolehan lu? Ini bolehan gue banyak. Pakai galak kacang. Tuh. Tuh, lihat tuh. Emang Fitro nih. Enak kunyuk. Kunyuk. Tadi bang, tadi gue mau ngerampok. Dia punya beruk, lah gue keluarin gorila gue. Lah udah lah, gua kayak kunyuk beneran. Mana bolehan lu cuman kacang doang. Ini banyak banget nih, tuh. Katanya ngerampok profesional. Lu salah sasaran, Hanif. Yang dirampok yang belakang warungnya. Ngapa jadi warung yang lu rampok? Lu salah masuk. Kan gua bilang di sini nih pas Mas belok kiri, kan tuh warung. Nah, lu belok lagi ke kanan tuh. Nah, di situ tengah-tengah tuh, pas yang di putarannya itu masuk ke sono. Oh, Lu malah di warungnya. ini warung. Ini warung nih. Warung. Ini warung. Belok kanan. Kanan. Nah. Ini. Nah, Rumahnya yang mana? rumahnya yang di situ lu masuk Yang enggak? ono. Nah, Oh. Lu masuk ke sono. Lu kagak ngomong. Kan udah gua bilangin lu bukan ngikutin gua. Ya kan kalau gua buka personal gua yang kayak gitu nih. Payah katanya mah udah lama ngerampok. Sanip, bolehnya ya kalau gua di misi-misi 9 tiba stempel jadi dapet duit. Lah gua disuruh ngebobol tembok. Lu mah nggak jago. Lu lihat bolehan gua. Apa lu kartu bawa? Emas batangan. Emas batangan, coy. Ini mas, Lah iya. lu ngambil di mana ini? Lah rumah yang belakang. Ini power bank bego. Lah power bank. Gua kata mak mas mengkrelep. Wah, harta karun. Buset power bank. Salah. Itu power bank Sanip. Wah, salah gua. Apa? Ini punya lu nih? Ini punya lo. Mana? Ini properti siapa tuh? Nih. Itu laptop tuh. Oh, itu laptop. Laptop tahun 2070. Udah keluaran baru. Lu ngomong ngejelibet. Lu berapa? Bukan tahun 2070. Berapa? 1970. Ya. Ini masih ponoponik. Ponoponik. Apaan ini laptop layar tipis bener. Kok aus lah. Lah gua main guyur aja. Minuman segar. Enggak dia. Nah. Perasaan kagak ada yang beli. Enggak ada. Tadi gua mau ngerjain kopi kagak kena nih. Emang enak. Lu mah tolol. Kalau gua mau ngerjain orang pakai hati, kalau dia tuh udah gak ada hatinya. Nah gitu gue yang dikadalin. Tahu nggak yang nyiram gua? Ginjalnya atuh. Lu mah bener-bener dong, beneran. Pilih saya. Pilih saya. Duit merah-merah coy, segepok. Itu duit. Ya, gua nemu di kota. Terus wah, merah-merah. Wah, ambil. Ah, ngapa sih? Muka lu yang mana sih? Dia? Nih. Ini muka gua. Ah, balik. Ini nah, lu ngomong bener gini. Ayo ngomong. Lu kalau sini kita bisa jalan-jalan. Kita bisa poyo-poyo. Duitnya banyak. Merah-merah coy, biru-biru. Nah, susah emang nggak punya pendidikan. Duit bohongan lu ambil. Sanip, Sanip. Gambarnya Barbie. Gua salah lihat gelap. Mata gua rada-rada rabun. Gue punya pertanyaan sama lu. Apa tuh? Apa tuh? Lu tahu duit yang apa? Apa tuh? Yang 1000-an. Tahu, tahu. Ya. Tahu. Yang 2000? Tahu. Yang 5000? Tahu. Yang 10.000? Tahu. Belakangnya kenapa penari semua cuman yang 1000-an megang golok? Ayo. Karena penari nggak mau dibayar dengan 1000. Salah. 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 Penari matre. Salah. Terus apaan dong? Itu tandanya lu gak punya duit, Sanip. Lu pegang duit 1000-an, lu mau ngelancong kemana juga kagak laku. Nah, payah lu mah payah. Lah emang ini duit palsu, Nip. Apanya lu mau ambil? Apalagi? Gua nggak punya sisir di rumah. Gua nemu. Nah, ini boleh nih. Sini, sini gua sisirin, gua gantungin. Nih, nih. Biar gua punya saudara nggak terlalu jelek. Betul? Betul. Jadi yang mana mau disisirin? Rambut. Ah, mari kita sisirkan rambut dengan baik. Pertama-tama, ya, kita sisirkan. Diem. Gue mau mencontohkan orang supaya nyisir yang baik. Ya, nyisir yang baik. Iya, kita sisir. Gigi itu. Oh, gigi. Gue geli banget gigi. Lu mau PA. Jadi bagaimana nih? Hah? Banyak rampokan kita. Terbalik. Itu terbalik. Kenapa sih, Nip? Mata kacanya. Mata kacanya terbalik. Ya sekarang apa urusannya? Mata. Nah, begini pas. Tuh. Pantat situ. Ini pantat, Sanip. Terbalik mata kacanya. Ini terbalik. Terbalik. Ini bener. Nah, itu baru. Hah? Bener, Cak. Tujuannya sama-sama nih. Gue mau pasang begini kek, mau pasang begini kek. Kelihatan. Wah, ada makhluk. Ih, mirip beruk. Buset. Jaki, Jaki. Lagu lu kayak tai. Bukan kayak gua kayak tai nu. Ngapain ini maling? Saudara maling ya? Bukan. Bukan. Oh iya. Saudara jangan main tuduh. Di sini orangnya. Saya misi 9. Orangnya di sini. Oh, saya gelap. Maaf, maaf. Maaf, ini gelap. Jadi lu maling. Aduh anjing. Hah? Jangan angkat kaki. Songong Dia jangan pura-pura olahraga lu. Sini. Mau main bola? Duduk main bola, main bola. Sini. Duduk. Lu maling pakai bawa-bawa termos. Kena gua. Ini bagaimana sih? Maling kan dia? Ya. Duduk di sini ngapain? Dengerin. Kan kita kan belum masuk kemari. Ini maling. Janjian gua kan kemarin ke trading malam kan ini maling lu ronda. Lalu jadi kemana-mana arahnya. Ini yang jadi masalah nih, Bang. Ulang, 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 ulang. Ngaku Masuk, dong, masuk, ngaku. masuk, ulang, ulang, ulang. Ayo, ayo mundur. Kasih yang lucu dong. Ayo, kasih yang lucu coba. Ulang, ulang, ulang. Emang enak kaki kena lagi ntar. Masuk, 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 masuk. Ini kayaknya Mainnya yang bener apa sih? Ini kayaknya nggak bener ya. Ini ada Ya, belas- mulai. Ya bagus ini. Ada Parto tadi, Parto. Ini belum? Belum. Itu bukan Patro. Petro Mini. Nih. Wah, ternyata pos ronda kita ada yang ngerondain juga. Ini namanya ronda di antara ronda. Lo ngeronda juga lo? Ronda, Bang. Ronda, ronda. Ronda mau nungguin subuh. Ronda siapanya pitung? Saudara maling ya? Enggak. Bukan. Lu nggak ngeliat gua lagi makan kerupuk? Yang maling bukan saudara saya. Bukan. Bukan. Saya maling. Saudara saya enggak. Ini kan saudara lo. Siapa? Nggak tahu. Ini ngapa bisa akur begini gigi? Hah? Diam, diam. Duduk deh. Lu pakai ngomong gigi. Jadi tiga. Jadi trio tonggar. Lu Duduk, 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 duduk. Lihat orang belakang pada tegang banget. Dia lagi nungguin lucunya ya. Padahal nggak lucu ya. Kan kita drama ya. Biarin kali, biarin. Enggak saya. Ini sekarang begigi, begigi. Begini, begini. Saudara maling bukan ini? Kagak bakal ngaku kalau digituin mah. Coba coba nung, coba dipermak nung. Jadi gini, lu masuk ya. Kan skrip udah pada baca dong. Lu masuk berdua, terus lu tiba-tiba ngomong-ngomong-ngomong, dia tuh ngajak tebak-tebakan. Baca skrip, baca skrip, baca skrip, baca skrip, baca skrip, baca kan? Ayo kayak gitu mainnya dong. Ayo cepetan, tebak-tebakan. Ini apaan sih? Ya Allah, YouTube apa ini? Oh, Ya, anak hujan. Ada gendruwo. Lu ini main di kebun maling. Lu main enak. Jangan yang angker-angker lah. Gua kata tadi gendruwo. Mana pun nangkap pisan ini. Ya, sudah. Abang ronda ya? Udah kita main tebak-tebakan aja. Boleh jadi. Ayo. Disuruh sutradara tadi. Ya, suruh main tebak-tebakan. Lu sebelah sono. Bangun, bangun. Duduk kayak kerjaan lu. Ayam. Enak ya. Bukan tebak-tebakan, di battle, di battle. Oke, kita battle, man. Kasih lucu lah. Kan lu Saya anak lawak kan? Saya anak jaksel. Saya anak jaksel. Saya anak jaksel. Itu agak malu mau main nih. Anaknya udah gede Langsung bingung dong. sama muridnya. Ayo, ayo, ayo. Pertanyaan gue begini dong. Bapak gue, anak gue nanya. Iya, Papa, dari mana? iya. Nyari duit, Kak. Iya, bener. Iya, Kak? Iya. Oh, papa nyari duit. Iya. Langsung dia bilang gini, jangan balik-balik ya. Emang kenapa? Umay jijik. Lu tebak-tebakan apa nih? Ayo, Bang, kasih Bang, hajar. Seluwe. Ayo, ayo, nih. Jadi kunyuk aja lagi. Lu ini maksudnya ceritanya apaan sih ini? Ini ceritanya dia maling. Nah, terus Lu ketahuan ini. Cuman daripada kita berantem capek, Nah. mendingan kita main tebak-tebakan aja. Yang kalah diapain? Nah, kita bawa. Iya. Kalau kalah kita bawa. Oke. Bawa ke rumah orang kaya. Kita maling lagi. Atas tuduhan yang tidak mendasar, saya akan pidanakan kalian. Saya bukan maling. Kita perjelas dulu tadi. Saya bukan maling. Panjang lagi. Ini koper saya. Oh, koper lighting itu kayaknya. Jangan disebut. Ini cuma perantara. Punya Bang Atok. Lihat. Mantap. Ada ulernya. Lihat. Ini Bang, ini nih Bang yang kagak benang merah Bang. Saya tadi udah mau ngajakin Bang. Saya tadi udah mau ngajakin. Wah, sedih mana gua ngap sih? Tahu, parah banget nih. Saya tadi udah ngajakin tebak-tebakan Bang. Ini kan nih dia nih. Si anjingnya nih, si anjingnya nih. Gua mau ngelipet dulu. Buset, gua capek ini gua. Ini lu jadi mal. Ronda, Yang maling ronda. Ini maling. Ini maling. Ini ronda. Kan gua suruh tebak-tebakan. Bisa kan gini sih, baca skrip gak sih? Saya tadi udah. Udah Bang, udah Bang. Tadi. Allah. Abe, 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 abe. Ini nih si kunyuk gua nih. Tahu. Benang merah. Ini sutradara nggak mau menyaksikan kita main debus. Mana celana lo robek lagi. Astagfirullahaladzim. Celananya robek lagi. Aduh, lu orang gila ya. Niat banget. Benang merah, benang merah. Ayo, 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 ayo. Benang merahnya dong, benang merah dong. Ayo. Nih Bang, saya udah Ini ngajakin. hargain gua lah, hargain gua lah. Ini ada kameramen, ada gua, hargain gua lah. Ah, mampus lu. Laptop, laptop. Hah? Laptop. Salah. Oh iya, lagi mulai. Oh, komputer, komputer. Apaan? Iya. Wow, pawang ular. Tampi beras. Apaan? Orang gue iseng doang begini. Kagak bener banget. Di skripnya lu kalah bener gua. Lah terserah gua. Hah, hah, hah. Oh, nembok. Lester. Bukan. Lester. Salah. Lah, gua. Oh. Gua tahu, gua tahu. Apaan? Nih anak Jaksel mau jawab. Iya. Gua capek banget nih ngeliatin lu. Ada. Apaan? Main basket. Bukan. Salah. Iya. Salah. Apa? Badminton. Oh. Lah kok badminton begini? Kan koknya di bawah. Di bawah diambil. Oh. Gue praktekin ya. Gue praktekin ya. Bola, bola, bola. Kok. Ini kok. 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 Kok nunduk dikit nih. Iya. Nunduk. Ya. Iya. Perhatiin nih. Ya. Gue tepuk sono. Tak. Tuh. Iya kan? Ini gua pegang raket. Itu rata-rata main golf. Nah kan tadi koknya jatuh, koknya jatuh. Aduh, tadi lu arah lu mana sih? Bang, koknya jatuh. Iya. Koknya jatuh. Pungut. Ambil bang. Ya Allah. Lu ambil Demi dong. konten begini-gini amat. Koknya di bawah. Lu tiba-tiba ada kopi lu. Gua. Nah, Alhamdulillah. nih. Gini, Pak RT. Katanya mana sih? Ini Pak RT. Oh iya. Gimana? Pak, saya mau lapor nih, Pak. Rumah saya kemalingan. Tarik napas, tahan. Buang. Mati sampai ada kemalingan? Mati orang istri Oh, lepas. Kok sampai ada kemalingan, Cep? Bagaimana sih Ronda ini? Lu laporan maling? Iya. Ini RT kayak ada kantornya. Dia ini rumahnya katanya kemalingan. Oh, tadi dia lapor ke Pak RT. Iya. Ini bagaimana yang Ronda ini? Ada maling. Rumah saya kemalingan, pintunya kebuka. Malingnya kayak gimana? Malingnya? Ciri-cirinya. Saya nggak tahu. Hah, kayak gini bukan? Nih. Nih. Ini bukan. Lu bukan uji nyali. Ayo sini lu. Nongkrong Nih. saya. Sini. Nih, ini. Oh, Maling. itu ya. Maling. Nih, makanya, Maling, madep sini, ya, maling. makanya nih ya, untuk para warga, sebelum tidur, Sini. sebelum jangan cuma ngandelin ronda doang. Dengerin. Sebelum tidur rumahnya dikunci. Kalau mau pergi kemana-mana kunci dulu. Nah, meleng sedikit aja ada masuk. Nih contohnya kayak gini. Agak katuan malah diajak ngobrol. Malingnya kagak dia juga. Iya. Udah sekarang gini aja, tangkep bawa dah. Nah, tangkap, tangkap. Ya, terima kasih banget ya. Iya benar. Ya, udah bawa dong, bawa dong. Terima kasih ya. Bawa. Orang kaya. Saya nyerah mas. Mana sih? Saya nyerah mas. Kanan kiri saya ada jin mas. Mas, tolong mas, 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 tolong mas. Bawa, bawa. Oke. Langsung joget. Dan kita bersama Tenda TV Ramadan kita berkarya Pilih saya. Di sini. Sama Pilih saya. Ramadan kita bersama Tenda TV. Kita bersama Ramadan, kita bersama Tenda TV. Bulan penuh mulia, sebulan penuh kita berpuasa. Kita coba menghibur, semoga semua terhibur. Bercanda bersama di Tenda TV. Puasa tarawih tadarus Quran. Lebaran kita sama-sama makan rendang. Ramadan kita bersama Tenda TV. Ramadan kita sambut gembira, bersuka cita kita bersama. Ramadan kita bersama Tenda TV. Ramadan bulan penuh mulia, Oh iya. bulan penuh kita berpuasa. Kita coba menghibur, semoga semua terhibur. Semoga. Kita bersama di Tenda TV. Puasa.